ونسألك بأنفس هذا العارف الأكبر صاحب المناقب الأشهر والسر الأطهار وبالسالكين على من هذه الأنوار والمقترفين من بحار علمه الأطهار وفيض معارفه الأشهار من طيب أنفاسهم وتهدي لنا من سنان جراسهم أيها الأرواح المقدسة يا خلق يا خلق يا أوتاد يا أبدال يا رقباء يا نجباء يا أهل الغيرة يا أهل الأخلاق يا أهل. Nabi Allah Ayub terkena penyakit. Allah uji beliau dengan penyakit semacam lepra begitu, semacam penyakit kulit. Seluruh tubuhnya dimakan ulat. Sampai dalam riwayat kalau beliau Nabi Ayub mau sholat, itu sebelum sholat diangkat dulu itu ulat, ditaruh, nanti habis beliau sholat baru diangkat lagi itu ulat, ditaruh lagi di anggota tubuh beliau. Apa doa Nabi Allah Ayub? Ya Allah, aku rela seluruh anggota tubuhku dimakan oleh ulat kecuali dua, jangan sampai dimakan ulat, lidahku dan hatiku. Ya Allah, lidahku untuk berzikir menyebut namamu, hatiku untuk selalu mengingatmu. Ya Allah, Allah sembuhkan beliau dari penyakit tersebut pada hari Asyura atau 10 Muharram. Allah memberikan kerajaan kepada Nabi Sulaiman pada hari Asyura. Allah menyelamatkan Nabi Musa dan menenggelamkan Fir'aun pada hari Asyura. Allah menyelamatkan Ibrahim pada hari Asyura. Allah Subhanahu wa ta'ala pertama kali menurunkan hujan dari langit ke bumi pada hari Asyura. Allah menciptakan Arsy pada hari Asyura. Allah menciptakan Lauhul Mahfuz pada hari Asyura. Dan juga pada hari Asyura terbunuh cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Husain radhiyallahu an. Beliau wafat, beliau mati syahid, beliau dibunuh, beliau meninggal, beliau dipenggal kepalanya pada hari Asyura. Ketika itu beliau berperang, nama perangnya adalah perang Karbala. Beliau dibunuh oleh Shimir bintil Jausan, oleh seseorang yang mengaku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu Nabi Muhammad selalu mencium Sayyidina Hasan di mulut. Sayyidina Hasan cucunya Nabi, beliau cium di mulut. Sayyidina Husain cucunya yang paling kecil dicium di leher. Kemudian Sayyidina Husain mengadu kepada ibunya, yaitu Sayyidatuna Fatimah, wahai Umi, kenapa Hasan kakek cium di mulut sedangkan aku kakek cium di leher? Apa? Kemudian ibunya beliau yaitu Sayyidatuna Fatimah mengadu kepada ayahnya yaitu Rasulullah, ya Rasulullah, wahai ayahku, kenapa Hasan kau cium di mulut sedangkan Husain kau cium di leher? Ketika mendengar itu Rasulullah berkata, aku cium Hasan di mulut karena Hasan wafat melalui mulut, Hasan nanti meninggalnya melalui mulut. Apa? Yaitu beliau akan diracun, saudara-saudara. Sedangkan Husain, aku cium Husain di leher, aku cium di leher Husain karena nanti Husain akan wafat melalui leher, yaitu nanti Husain akan disembelih lehernya. Jibril turun memberi kain kafan, satu untuk Nabi Muhammad, satu untuk Sayyidatuna Fatimah, satu untuk Sayyidatuna Khadijah, satu untuk Sayyidina Ali, satu untuk Sayyidina Hasan. Nabi nanya, ya Jibril, mana untuk Husain? Kenapa hanya untuk kami? Kenapa tidak ada kain kafan untuk Husain? Apa jawab Jibril? Ya Rasulullah, Husain wafat tidak akan dikafani. Husain wafat sebagai syahid dan dia tidak butuh kain kafan. Makanya Sayyidina Husain beliau wafat pada tanggal 10 Muharram. Satu anak beliau, semua anaknya wafat ketika perang itu. Ali al-Asghar, Ali al-Awsat, Ali al-Akbar. 3 anak laki-lakinya wafat. Ali al-Asghar masih bayi. Ketika itu beliau bawa di hadapan musuh dan beliau berkata, wahai para musuh-musuh Allah, dari tadi pagi sampai sekarang anakku menangis kehausan. Tidakkah kalian punya peri kemanusiaan? Tidakkah kalian punya rasa kasihan? Izinkan aku untuk melewati barisan kalian untuk mengambilkan air minum di sungai tersebut untuk anakku ini. Tiba-tiba ada sebuah anak panah dari kawanan musuh. Ada anak panah yang mengenai leher Ali al-Asghar yang ketika itu masih bayi. Satu-satunya anak beliau yang hidup ketika itu adalah Al-Imam Ali Zainal Abidin, Sayyidina Ali Zainal Abidin, yang ketika itu beliau masih sakit. Beliau sakit, itu pun beliau maksa pengen ikut perang, ditahan oleh bibinya yaitu Sayyidatuna Zainab. Apa kata Sayyidatuna Zainab? Wahai Ali, jangan kau ikut perang. Biar wahai bibi, aku ingin ikut perang. Biarkan tangan kanan
memegang tongkat, tangan kiriku memegang pedang. Apa kata bibinya beliau, Sayyidah Zainab, kalau engkau ikut perang, kemudian engkau mati, kemudian engkau terbunuh, tidak akan ada lagi tersisa anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliau adalah satu-satunya cucunya Nabi yang tersisa. Semua habaib yang ada di dunia, nasabnya, garis keturunannya bersambung kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, yang dari jalur Sayyidina Husain. Adapun yang dari jalur Sayyidina Hasan ada banyak sambungannya, ada dari Hasan Al-Akbar, ada dari Hasan Al-Muthanna. Nah, beliau Sayyidina Husain wafat pada hari Asyura atau 10 Muharram. Oleh karena itu, hidupkanlah hari-harimu di bulan Muharram, khususnya 10 Asyura, untuk beribadah kepada Allah, untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari bulan Muharram. Amin.